Dalam struktural nyang kamoe beuntuk nyan, kamoe hana mupakèk lé teuntra Aceh Merdeka nyang teurimong bai'ah uroe nyan dari thon lheueh teken damé lheueh nyan hana tapakèk lé nyan. Peue jih Panglima Sagoe, peue jih Bati Panglima Muda, peue jih Mukim, peue jih Majelis, peue jih Aneuk Bace, peue jih Ulèe Sagoe, pasukan bom, pasukan Petrus nyan kamoe hana mupakèk lam struktur kamoe. Nyan, nyang pakèk lam struktur jinoe, nyang geurombak ureueng tuha majelis adalah ahli-ahli tauhid, ahli-ahli fikah, ahli-ahli tasawuf. Nyan nyang pakèk jinoe. Ureueng nyan teubiet kalut, barô jeuet jak sajan kamoe. Tanyong bak lôn, teuma droeneuh Teungku Nizam na neukalut? Na. Na neubeuet? Na. Jeulaih? Ka beutôi, ya. Apabila ngon meuninggai dalam teuh prang, hana taeu Teungku Imum. Ka teumanoe keudroe, tapeugah pat keudroe teuh, takheun khususan ila ruhi keudroe teuh, dumpu-dumpu keudroe teuh. Ya, jadi ureueng adak ijok, tacok, hana talakèe bak masyarakat, hana talakèe sapeue bak masyarakat tanyoe. Ha, tanyoe na infak, arti jih na zakat Baitul Mal setiap tahun. Kon dari pemerintah RI, dan kon dari ureueng GAM sendiri tanyoe. Nah, daripada seudeukah-seudeukah pribadi droe teuh maséng-maséng. Nah, kamoe thon nyoe meupeukong ekonomi lé, ekonomi kakong, insya Allah, Tuan Nabi. Nah, kakong ekonomi. Nyang hana kong ekonomi Teungku han leupah. Ilôn singoh keuneuk jak langsung, singoh na tadroe. Bismillahirrahmanirrahim. Nyoe dan meuceukeut lagèe ureueng nyoe peugah meuneukon. Masalah teupèh ngon peue nyoe, teupèh ngon peue jéh. Ka ngon TAM, ka ngon Atelef, ka ngon GAM, macam-macam lah. Teupèh. Kenapa kon? Inoe bèk tapeugah jiôh ilèe, memang dari dasar awai masalah MP, MP GAM ngon GAM nyan awai nyan cit ka meutunoh-tunoh pluek ulèe-ulèe, ya. GAM. Kan ka? Jadi nyan cit ka meutunoh-tunoh nyan, kenapa kon? Awai kon na kasus poh teumeupoh. Jadi bahkan awai punca jih nyan pun pat ureueng nyang beutôi-beutôi geukeureubeuen harta droe hingga 'oh lheueh droe ipoh ureueng nyan. Karena nyang teubagian nyoe hana keureubeuen harta keu dalam peujuangan. Tanyoe nyan hana berbicara, nyan dah hana bicara kali pendapat lôn nyan tanyoe kan itu sejarah bukan kita kuburkan, tetapi untuk kita kenangkan, bukan untuk kita publikkan. Nyoe tapublik hal-hal nyan uroe nyoe, itu pun lé aneuk barayeuk nyoe, aneuk syuhada nyoe meutamah beungèh. Ya. Ha, meutamah beungèh keu GAM. Kadang jrat yah hana mupat. Watèe kalon keu buet GAM, uroe nyoe beungèh, hana tapeubrok GAM. Hana tapeubrok ALSF, hana tapeubrok Arif Fadilah, hana tapeubrok Husaini Hasan. Ka nyan misi droe, geutanyoe misi droe teuh. Tetapi publik yang akan menilai. Publik akan menilai suatu saat mana ranah yang benar, mana ranah yang salah. Ureueng ka abéh carông, rakyat Aceh ka abéh carông, lam gampông ka abéh na internet, ka abéh carông ureueng. Hana leupah tapeungeut lé barang gaho ureueng. Nya, meunan. Meunyoe tanyong bak lôn, pakriban GAM nyan beutôi, beutôi. Meunyoe hana beutôi GAM, hai mé Aceh uroe nyoe teupit trok internasional. Ya. Ha, TAM nyan hana beutôi, beutôi. Nyan hana beutôi TAM berarti hana beutôi lawan hana ipeugah pemberontak. Ya, meunan. Halo? Tapi walaupun meunan, nyan geutanyoe mandum jeuet taselidiki, jeuet tasidik. Sharing. Tanyoe nak sharing. Ya, analisa. Jadi, payah tasidik, tiep-tiep saboh pergerakan nyoe payah taeu soe likot nyan. Ah, jadi bro. Teuh ulèe jih, teuh likot jih. Ha, bèk salah. Karena meunoe, istilah jih meunoe. Geutanyoe ka tateupeue lam lampôh geutanyoe nyan na bui rusak. Jadi, aneuk ngon peurumoh geutanyoe kan teutap di ateueh jambô payah iduek han jeuet treun, karena ikab lé bui rusak meunoe. Jadi tetap di geutanyoe harôh sidang tacén-cén jeuet tagrôp-grôp keunoe keudeh, tapeugah, peugah, peugah, lé peugah, tapeugah haba rot, lé peugah ka lheueh haba rot, mandum tameutamong di asèe tuléh meusoh. Tuléh bui meunoe. Jadi bunoe na deungoe lam grup kan? Ya. Bacut Teungku kan? Lôn deungoe lam grup bunoe peugah, hana li, hana tuho jak, hana tuho rujuk, hana peumimpin. Na, kon hana. Hana tatem seutôt, nyang pertama. Nyang kedua, sangat lemah. Sangat leumah beupikir tanyoe terhadap peujuangan uroe ka ipeuleumoh lé awaknyan. Ya, bahkan ramé keuluwarga-keuluwarga ureuëng tanyoe ka dalam peumeurintahan uroe nyoe. Jadi hana tapeusalah gob, pat tapeusalah droe-droe, pakon tabloh keunan uroe nyan. Nyan nyang peurtama kan. Nyang keudua uroe nyoe, peunutoh di dalam nanggroe uroe nyoe, kamoe meuneuk grak sithon nyang ka u likot. Geukheun lé para-para ahli sufi, lé ahli-ahli tasawuf, ahli-ahli tauhid di Aceh. Hai nyan, nyan bati nyan manok, bék kalek ngon leumbeng. Nyang keumah, rayeuk alat talét. Ya, nyang kamoe lôn peugah meunan. Ha, manok ngon ranting mantong ka seupôt. Ya, na masa, na masa nyak saboh saat teungoh. Cit bak jaroe gata bumoe nyoe, nyoe geukeubah lé indatu gata cukup ceudah. Nanggroe cukup brat that mulia. Ya, meunan. Jadi na singoh ka seb alat, gata ka seb iéleumé, ka paih ideologi, ka taturi kiblat. Ha, kamoe ho tarujuk singoh, tajak. Kamoe siap treun lam glé peubiah gata, tacok keulayi, tagrak keulayi singoh. Meunyoe jinoe sia-sia nyak, nyan leueb manok leueb that, han mungken dalek ngon leumbeng. Ha, thon ka likot dan grak bati leueb that keureubeuen bansa teuh. Lam parlemen jinoe mandum-mandum bansa teuh. Lam peumeurintahan mandum-mandum bansa teuh. Kiban geupeurunoe watée tamita péng thon 2008 uroe jih. Ukeue meunan tamita péng lé geupeurunoe teuh. Ha, meunan. Hana susah lé. Ada ureuëng susah, susah rakan, karena tanyoe hana tamturi, hana tamturi-turi, seolah-olah rasa jiôh ngon bansa teuh. Seolah saling tiep-tiep uroe saling memfitnah, saling menghina. Nyoe budaya gob, budaya gob cara ipanco. Tanyoe cit lagée cara jih. Droeneuh peubrok lôn, lôn peubrok droeneuh. Ah, bék, macam bék bersatu tanyoe. Lagée laôt, lagée kuboh laôt, nah. Bui di lautan cukup le, tapi hana meusaboh, beukah lé, beukah lé. Tapi uroe nyoe tulông saudara-saudara lôn, baik na dalam, na luwa, uroe nyoe bék saling meubrok-brok uroe nyoe. Oh, di Malik Mahmud, kiban meunan geukeudeh gobnyan. Geuduek aju hana meudaleh, hana meurusan ngon geutanyoe. Sebab nanggroe nyoe kon bak jaroe gobnyan. Dan nanggroe nyoe pih kon bak kolonial Belanda nyan nyang tacok tanyoe. Ha, janji Allah nyan pasti. Ha, penting buet teubeubeutôi. Ha, tapeusaboh keulayi, tapeusaboh droe teuh. Ha, meunan. Seumemang na brat keupeuntengan lam peujuangan, bukan lagée nyoe meusti na channel bak lôn, berarti, oh, kon lôn ikot lôn. Silakan hubungi lôn, kiban cara. Oh, mungkin na keukurangan bak lôn, na keulebihan bak ureuëng droeneuh. Ha, nyang gét tacok, nyang salah tasharing, beubeutôi. Bék nyang ka salah meutamah tapeusalah nyan. Bansa teuh nyan, kan? Nyang peundapat lôn seugila mungkin lôn nyoe ka jeuet lôn rehat, lôn deungoe mungkin soe na rakan-rakan nyang tamong. Silakan, teumanyong atau kiban solusi nyang terbaik, untuk bansa nyang akan tapeujak ukeue. Lagée nyan rakan, teurimong gaséh. Salam merdeka. Waalaikumsalam. Jroh, alhamdulillah, Yang Mulia. Nyang ban. Lagak kalam dan arahan daripada droeneuh. Inoe talakée, sipatah dua kata dari Teungku Batée Neubeh Bang Ramang. Piôh, dun lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ban rakan that mandum. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu nyan teungoh lôn simak kan haba Teungku Nisa. Nyang keu kiban dah. Hana geumoho lôn meulima lah. Ha. Hai tanyoe na geumeukalam memang hai beutôi cit lagée gaya peugah kan. Ya, bak. Ha, bék saléng tapeubrok-peubrok, ha. Masalah peujak-peujak aju, ha, keuneuk kan beutôi lagée lôn peugah kan. Ha, bak. Uroe nyoe, meuseu taneuk peugah, uroe nyoe panglima kan taneuk peugah, itanyoe jeuet tapeugah ilée. Bék tapike di likot tanyoe, hana ureuëng tapike keu nanggroe nyan. Hana uroe nyoe, ka geupeugah di Teungku Nisam. Ha. Cuman hana tatusoe lom soe. Ha. Nyoe ka meusoe singoh. Itanyoe pih saja ureuëng nyan cit. Ka meunan lé neuk peugah. Ya. Umpama sira lam paru lagée droeneuh kheun. Ha, meujan taleuhu na, bék teucok lam situ, watée meuleuhu lagée kuda ka meunan. Sama bubek lagée nyan. Pokok jih bersiap sedia adalah setidak jih. Ya, ban. Dan bék saling teuburok-burok lagée ureuëng tak peugah bunoe. Ya. Nah. Ho ka Teungku Nisam ka? Ka lôn standby, tetap dalam analisa. Nyang mana? Ya. Jadi meunoe bacut bak lôn Nisam kan? Ah, kiban. Ya, nyoe ide, ide, ya. Ya. Itu dalam pergerakan. Itu andai kata Allah gerak tengok. Ha, berarti gerak emang buet nyoe tu meupeubuet lom. Ha. Jadi, andai kata buet nyoe meupeubuet lom, bèk lé lagèe tasot. Jeulaih, jeulaih. Nyan berarti hana peugah bunoe, beutôi, beutôi. Ha, nyang makna bèk lé tasot, meunyoe keulidèe ka ijak, teujik nyoe geukheun ureueng tuha, bèk lagèe keulidèe teujik kitab, bèk lé uruk-uruk sot rô. Beutôi, pakon beutôi, beutôi. Uroe nyoe meunan, karena uroe nyoe perkembangan zaman. Ya. Ya, ya. Ya, dengan perkembangan zaman uroe nyoe, alat-alat senjata lebih canggih kan. Ha, beutôi. Pokoknya berpengaruh pada masa. Ha. Hanya lé lagèe meunoe. Bacut, kan? Bak droen tu lôn kutupat. Jinoe kusadap, jinoe kutupat, kan ka canggih, kan? Kan? Beutôi. Tapi nyan hanjeuet keu saboh, maksud jih, uroe nyoe nyan hanjeuet keu saboh halangan. Nah, nyan hanjeuet keu saboh halangan, meuseu apabila singoh emang Allah berkehendak, nyan hanjeuet saboh halangan. Canggih that lom, lagèe meusi Rusia numpai, tupai, tupai ngon Chechnya muprang. Tapi, na jalan keluar bagi awaknyan. Keumudian lé luwah. Ya. Jadi nyang taneuk peugah, maksud jih bèk lé lagèe teuulang lagèe awai. Andai kata meuseu nyoe barokon tapeugah droe teuh 1 lawan 10, uroe nyoe bèk lé 1 lawan 10. Nah, 1 lawan 1 aju. Aju. Nyang meunan. Nyang makna tapeugah, nyoe 1 lawan 10 lagèe barokon, berarti lheueh tapeubeureutoh jeuet tajép kupi bak keudè lah. Ha, nyang meunan. Tapi uroe nyoe, nyoe bak lôn geutanyong, kiban cit, ha, na ureueng tuha, ureueng peugah bak lôn, berarti nyang saboh gampông ka cipta aju beuna teuntara keu 12 droe, man 12 keu beuna udép. Tiep-tiep gampông keuh. Ha, meunan keuh. Nyang ka lheueh. Ya. Nyang ka lheueh, nyang droe peugah ka lheueh, nyang 12 droe nyang ka that-that lheueh teuka na. Kan meunoe, meunoe, neudeungoe ilèe. Ha, nyoe pendapat, nyoe pendapat. Betul. Ya kan? Boleh terjadi, boleh han. Ya, ya. Jadi meunoe, watèe ka dua, emang ka lheueh that 12 droe beutôi. Tapi tiep-tiep 12 droe nyan bandum na beudé keuh. Pakon meunan tapeugah. Jadi ka cibileung aju berarti saboh gampông mantong, saboh desa 12 droe. Cuma di tiep desa hana payah ka ék u glé, han deuk keuh. Di gampông keunan jeuet ka pajoh bu di gampông, jeuet ka woe rumoh keuh. Nyan ban, han deuk glé. Ha, igoh pih hana peureulèe keu maté. Ya, meunan. Ya, uroe nyoe. Betul. Ya, ban. Jadi, strategi perang nyan bubèk lé meuseu uman nyoe payah taduek u glé hana. Tiep-tiep gampông ju inan. Tiep-tiep gampông na pos saboh-saboh. Berarti nyoe ka meunan taneuk peugah, uroe nyoe nyan ka keumarahan rakyat. Kan lé meuseu peugah keulompok. Ha, nyan meunoe Teungku Batèe Mufid kan. Nyan meunyoe droeneuh teupeue pakriban finansial, kronologi nyang ka kamoe peujak dari thon lheueh jitreun Muzakir Manaf daripada gubernur uroe nyan, nyan kamoe ka meukeureuja. Meunyoe memang peureulèe info nyang akurat detail, neutamong rot likot, neutép, neucok lumbôi lôn jinoe pih jeuet bak forum hana peue. Ya, jadi nyang droeneuh peugah nyan karab itamong di dalam ranah 70 persen nyang kamoe peujak. Jeuet-jeuet gampông. Alhamdulillah. Ha, mungkin kan Alhamdulillah. Gampông droe na, tapi hana neutusoe lagèe Teungku nyoe peugah, lagèe Teungku Alasi peugah. Kadang jisampoe rumoh Teungku Alasi kadang ureueng lôn. Hana neutusoe droeneuh kan? Ya, meunan. Jadi neutamong rot likot, na mangat tapeugah haba, tanyoe hana tapeugöt grup WA. Pakon hana tapeugöt grup WA, teusadap di Polda. Beutôi. Ya, ilôn nyang droeneuh SMS malam nyoe, droeneuh percakapan ngon lôn uroe nyoe, maka jih lôn kuboh profil droe ku. Jadi, meuseu peugah, meuseu kon nyan yo Teungku timbak, alhamdulillah, jok syurga. Ya, boleh peugah. Tetapi untuk tapeubibeuh bansa uroe nyoe, tanyoe hana tayo. Tetapi dalam hana tayo, sistematik jih adalah gerilya. Kon tagerilya bak media, tanyoe bak media pun tagerilya bak media. Ya, meunan. Meunyoe peureulèe leubeh detail, mungkin teuk lôn tatuka-tuka pikiran WA, teuk lôn kadang jeuet kuseutôt droeneuh. Kadang droeneuh jeuet neuseutôt kamoe. Tapi di dalam struktural nyang kamoe bentuk nyan, kamoe hana mupakèk lé teuntra Aceh Merdeka nyang teurimong bai'ah uroe nyan, dari thon lheueh taken damé lheueh nyan hana tapakèk lé nyan. Peue jih Panglima Sagoe, peue jih Bati Panglima Muda, peue jih Mukim, peue jih Majelis, peue jih Aneuk Bacé, peue jih Ulèe Sagoe, pasukan bom, pasukan Petrus nyan kamoe hana pakèk lam struktur kamoe. Nyan, nyang pakèk lam struktur jinoe, nyang geurombak ureueng tuha majelis adalah ahli-ahli tauhid, ahli-ahli fikah, ahli-ahli tasawuf. Nyan nyang pakèk jinoe. Ureueng nyan teubiet kalut, barô jeuet jak sajan kamoe. Tanyong bak lôn, teuma droeneuh Teungku Nisam na neukalut? Na. Na neubeuet? Na. Jeulaih? Ka beutôi, ya. Apabila ngon meuninggai dalam teuh prang, hana taeu Teungku Imum. Tateumanoe keudroe, tapeugah keudroe teuh, takheun khususan ila ruhi keudroe teuh, dumpu-dumpu keudroe teuh. Ya, jadi ureueng adak ijok, tacok, hana talakèe bak masyarakat, hana talakèe sapeue bak masyarakat tanyoe. Ha, tanyoe na infak, arti jih na zakat Baitul Mal setiap tahun. Kon dari pemerintah RI, dan kon dari ureueng GAM sendiri tanyoe. Nah, daripada seudeukah-seudeukah pribadi droe teuh maséng-maséng. Nah, kamoe thon nyoe meupeukong ekonomi lé, ekonomi kakong, insya Allah, Tuan Nabi. Nah, kakong ekonomi. Nyang hana kong ekonomi teungku han leupah. Ilôn singoh keuneuk jak langsung, singoh na ata droe ku. Tungkat na ata droe ku, guda na ata droe ku, lumpu na ata droe ku. Nyan ku keubah keu peurumoh ku. Keubah keu peurumoh ku, peue peulampô sawét ku keubah, peue toko, peue aneuk beudé na jih peubloe jih. Bèk deuk, bèk desya deungon Allah. Nyan, berarti meunyoe ka neutuho, ka neupahami berarti bahasa lôn, neuneuk kalon berarti saboh saat teungoh hana meudaleh. Tabuktikan bak bansa teuh. Inan keuh geukheun peue bansa teuh, kon peujeuet bansa. Bèk lagèe peugöt, lagèe pergerakan baroesa nyan. Ya. Rampok PKN, rampok toke-toke mandum hana peureulèe jih. Hana peureulèe. Meunoe bacut, lôn hai lôn peugah meunan pakon. Nah, apabila hai meunoe, maksud jih, bèk lé sistematik lagèe baroekon. Barang baroekon berarti udeh di sini puplueng keudeh u Batèe Ili, ateueh Batèe Ili puplueng. Ya, ya, ya. Bèk lé meunan. Betul, betul. Jadi, publik, publik. Ya, nyan figur publik. Betul, betul. Ha, berarti beuna, sikrek-krek gampông beuna padang masyarakat tu. Saya juga pun. Ya, ya, ya. Ha. Betul, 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 betul. Ha. Nyan seumangat, nyan bereh. Nyoe jeuem poh 2, tapi tapeugah haba sang baru poh 8 malam nah, seumangat tadeungoe rakan-rakan yang memang mendukung pergerakan, mendukung terhadap cetusan Aceh Merdeka yang baru pakiban jih. Meu Indonesia mantong na juta dua nah. Ya. Cuma meunoe, itanyoe meunoe, itanyoe teuntra kon teuntra ibu sikula, kon teuntra maksud jih untuk politik, bah latihan di keudroe, kon teuntra maksud, ya, tapi nyan 6 buleuen bentuk. Latihan 6 buleuen tanyoe. Latihan 6 buleuen, siap, siap, berarti siap peumeudah, beutôi baju, siap, nyan harus siap. Nah, siap tazikir 7000 goe, siap tasamadiah 17.000 goe, siap, baru nyan baru tateurimong sumpah Aceh Merdeka. Nyan baru takheun uqsimu billah. Meunyoe hana, hana deungon latihan ilèe, meurunoe beuet ilèe, huköm taharah ilèe, kiban suci, kiban tapeugleh droe ngon Allah Taala. Ha, bèk gara-gara geutanyoe itak geulanteue deungon, itak geulanteue gob lé ngon kan. Gara geutanyoe nah. Ngon guma lam perjuangan ureueng. Habéh tu, cai dah likot. Ya. Lôn tinggai di Nisam nunggu. Jinoe lôn posisi di Peureulak. Ha, lôn posisi di Peureulak. Na rakan-rakan droeneuh di Peureulak inoe peue hana ekonomi kadang, hana pekerjaan. Pokok jih peue-peue jih tabantu-tabantu. Teuma, begitu demikian, mungkin 12, 15 minit perjuangan gitu tak kamoe. Hana meudaleh. Ya, meunan sidroe na kadang-kadang. Masyarakat tapeugah kan, nyang tasusah keuneuk nizam, memang komen barang dua uroe, insya Allah, tateurimong, hana meudaleh. Ya, meunan. Jih meunan tanyoe, tameurakan, tameusudara, mantong meusuke mumpeuet, peujak buet ureueng nyoe. Ya, jadi bèk bak TikTok. Bak TikTok hanya tabôh jejak tanyoe. Hanya tapeugah silsilah tanyoe inan, hanya tapeugah perjuangan tanyoe inan, hanya tapeugah pun tamong lagu keudroe tu. Watèe ni kalau ni ke, pun mahé nyan ke, pun seu'ut nyan ke, ya. Ya, tapi pih nahnu nahfunu bizawahir nyang ka lahé saboh saat singoh. Peumimpin nyang mustajab ka lheueh geujok lé Allah, tinggai tapeutimang ureuëng nyan sagai. Ya, tacok afua beu sapo teuh. Ya, mantong, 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 ureuëng keubai wali mantong, hana pu, hana pu yo teuh, hana pu gundah teuh. Ya. Karena meunyoe dalam hai bak TikTok nyan kan kadang-kadang meunoe, nyan peureulée dia cit ngon droe teuh teuboh-boh teumpat nyang ka treb hana meunumpok. Ya, ya, ya. Ya, nyan untuk tarék, untuk tarék nyan sagai. Jadi meunyoe hana tapeugah beuna, pane na deuh. Ya, media muntong memang, ha? Muntong that media. Ya, lagée nyan. Baru tu kiban tapeulaku. Ya. Nyoe talakée salam bak Teungku Alasi kiban. Ka meunan? Ya. Ya. Nyoe ka meunan kan. Jadi bah malam-malam teungoh tajih keulayi, insya Allah ngon idin Allah. Nyoe karena lôn meunokon di keudè cit nyoe mantong bak warong. Karena ujeuen meunokon hanjeuet lôn woe. Karena lôn inoe siat posisi di Meuruhom Daya. Meuruhom Daya. Oh, di daerah. Di Meuruhom Daya siat. Nyoe, nyoe. Siat. Karena di Meuruhom Daya siat. Hana gohlom lôn woe sidroe. Hana ngon moto, meunumpang Evander minan. Telepon, nyoe lôn meurumpok Teungku Nisam siat. Baru, karena ngon woe, nyoe tong ngon moto. Teutap Evander minan, kan? Teutap Dalidan inan. Teutap Gampông Buloh inan. Nah. Bah rakan. Kalau tasipreuk rakan tanyoe ban 23 boh wilayah, insya Allah. Insya Allah, meuteue na, meuteue butuh babah moto kadang-kadang kan. Bah tajak kabeh miyueb moto, soe ka musibah tu kan. Na rakan insya Allah. Dari Aceh Teumieng Langkat bahkan trok Asahan nyoe. Trok u Sabang, ha. Nyan ka na jaringan mandum. Tinggai teuk bak ureueng droeneuh doa. Ya, lagèe nyan. Singoh, singoh ka laén logo. Karena meunoe. Ban laén logo, singoh ban u bintang buleuen, tapi nyoe logo laén nyoe. Tapi bintang buleuen ikeue, nyan hana peue hireuen neuh. Ya, kadang-kadang bendera la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, tapi tujuan bintang buleuen. Jadi, lagèe tapeugah bunoe cit. Jadi, kadang-kadang jaringan mandum na, cuma hana tapeudeuh sagai. Gohlom jeuet tapeudeuh. Ya, jaringan mandum na, ma hana tapeudeuh. Ya, betul. Karena meunoe BO kan, kadang dang-dang tampisah bak media kan. Cuma geutanyoe Aceh memang ureueng muprang geupeugah. Padang tukang peugah haba geupeugah, ya. Batak duek kantu, nyang matu teutap Jawa na kalon. Ya. Nyan ingat bahasa lôn man peuet boh kalam nyan, nah. Ya. Kan taingat jinoe tabalek, ureueng Aceh beumuprang, beutungang bak cok saka jinoe. Nyan tabalek teuma mandum. Ya. Ya, na kalon wartawan mandum awak Padang, nyang matu Jawa, duek kantu Batak aneuk. Kan? Ayo, Aceh prang-prang mantong. Meunan kan? Nyang lagèe rakan. Pane na, pane bak muprang mantong. Cuma kena mata jih mandum. Dan hai kemungkinan sang, insya Allah ngon idin Allah kan. Karena sidang saboh-saboh nanggroe nyoe hana treb, hana leubeh bak daripada 70 thon. Karena awai sidang jaya kerajaan Sumatera geupeugah, seulama 70 thon. Dan nyan sidang Majapahit seulama 70 thon. Dan nyan sidang Indonesia seulama 70 thon cit. Hana leubeh nyan. Lôn seupeundapat ngon Teungku Batèe Leupeh peugah. Saboh gampông 12 droe, kan? Di kamoe saboh gampông peuet droe sagai. Ya, itu Roha, cok nyoe uroe Jumaat. Meunoe jih, maksud jih, meunoe nyoe ka na ilèe jih kan, maksud, oh, ka na ilèe dum na singoh tinggai tarekrut. Cuma meunoe, bèk lé amat radio ngon Mak Bri. Ada khemah. Nyan peuet droe kamoe, peuet droe nyan jeuet-jeuet puasa nyan kai keureuja enteuk nyan. Jeuet-jeuet meulasah kai keureuja lam puasa. Insya Allah puasa nyoe kai keureuja. Puasa baroesa baru Barat Selatan takeureuja. Nyang puasa nyoe mungkin daerah Peuraja. Buleuen puasa nyan jeuet-jeuet meulasah nyan na ureueng tanyoe. Di ateueh mimbar keureuja jih. Ya. tameulakèe cit meunan. Nah, malam keureuja di mimbar, uroe keureuja di lapangan. Nah. Ya. Ya, ya. Sebab meunoe droeneuh peugah uroe nyoe Teungku Nizam, sebab perjuangan nyoe jih han terlepas daripada hukum, ngon hukum Allah. Ya, meunan droeneuh peugah. Ya. Nyoe lagèe nyan maksud pergerakan nyan ka lagak that. Ha, bah. Sebab jadi meunoe. Bukon lé musoh kan, kalau hari kau jualan ikan, kalau malam kau granat kami, kurang ajar kau. Bukon nyan lé awaknyan teuma nah. Bah nah. Teuma tapeudeuh singoh, tapeudeuh. Dan insya Allah tapeudeuh nyan bèk teukabu, bila Allah tapeudeuh. Ngon beureukat-beureukat Teungku Batakiah kan. Ha, ngon beureukat-beureukat Abu Barangan kan. Ya, insya Allah tapeudeuh nyan. Nah, sebab meunoe tapeugah meunan, anu, Teungku Nizam kan, hai meunyoe 12 droe saboh gampông, teuma saboh keucamatan na cit neubileueng, padub boh gampông meusti na peugah. Nyoe 120 boh gampông kan 1200 droe. Hana payah tahieng lé. Ya. Taduek keudroe teuh. Taduek keudroe teuh. Ha, sebab meunoe nyoe ka 1200 droe teuntra dalam saboh keucamatan. Hana pungo pih neucaya jak tamong. Saboh saat singoh kon, i kamoe peukaco publik singoh. Nyan uroe Jumaat, nyan neukira aju, nyan tobat bak Allah, uroe nyan kamoe peubuet. Uroe Jumaat. Nyan hana peue hireuen, nyoe uroe Jumaat neukalon seuluruh Aceh singoh berarti, ka jikeuuek manok hideh Jawa, meutuaka inoe Gunong Geurutée, nyan ka jeuet. Berarti na teuingat ku haba Teungku Nizam peugah jameun poh 3 malam bak TikTok. Ya, meunan. Beuh. Nyan ka lôn peugah. Dan ka lôn peuyö, ka lôn peusép seumangat droen beuneutem nyang muprang kon. Tapi nyan akan teujadi rakan meutuah. Ya, ya. Lôn peugah. Uroe Jumaat singoh seuluruh Aceh akan tapeugöt heboh publik. Wartawan nyang tatanyoe, nyan awak-awak i luwa singoh hana tuwah tayue, singoh iwoe keudroe awaknyan, hana peusawat, tiket imutang iwoe. Antek layon simpati, peukheun Garuda, Garuda akan ngon link iwoe. Ngon moto kargo, ngon peusawat kargo iwoe Aceh. Nyan neukalon. Nya, lé cok geutanyoe singoh inoe di bumoe Aceh mamandum teuh, barô imè keudeh PBB. Nyoe ureueng peubuet. Nyoe keuturonan jih. Nyoe silsilah jih. Nyoe ureueng peuteuntèe nanggroe Aceh singoh. Kon geutanyoe, kon lagèe-lagèe imè peuté-peuté, ureueng-ureueng baroesa keunan bak istana u Jakarta kon. Singoh. Sidroe lagèe cok ureueng Aceh singoh imè keudeh bak PBB, teken ikheun. Dah nanggroe nyan nanggroe awak kah. Nah, makajih tacok peunutoh bak Abu geutanyoe, awak kah ka siap keuh? Putra eh na keusiapan. Nyang keunong peunutoh. Ya. Maklum. Masalah ureueng nyang peubuet luwa, peubuet ju, hana peubuet ureueng nyang hana geupeugah lembaga nyan di luwa deh. Hana peue geupajoh, padahai geutanyoe na lam organisasi nyan, wah tapeubuet ti. Seperti Arif Fadilah, peubuet ti mah hana peue pajoh. Hana teuka politik, hana péng luwa deuk. Biaya udép di dolar di meuhai, keu lagèe taudép inoe di Nizam inoe, 1 kilo padi, insya Allah ka meulumpoe rukok peunamai dua bak na. Ha, nyoe droe teumikir ureueng nyang siluwa dan meudoa beuseulamat iman, beu-ék publik sabe-sabe, di tim milad GAM beuna soe publik ideh, beu-ék geucetuskan bak wartawan, beuna soe liput beurita, bèk maté info, pikir Aceh ka hana lé, leubot jeuet lah nanggroe Aceh nyoe lagèe nanggroe-nanggroe Apache di Amerika. Nyan Amerika nyan na nanggroe dasar Apache phon. Jinoe Apache pat deungon bak bajèe, deungon bak labang tilop. Tecok Amerika. Nyoe meunan. Ya, 18-11 merdeka nanggroe Amerika. Meunan cit Aceh singoh. Dipeugah ibu kota Nusantara di Kalimantan Timur antara perbatasan Samarinda ngon Balikpapan singoh idong Nusantara. Jadilah Aceh sebagai wilayah Nusantara singoh. Diblokir ju lé Cina singoh. Oh, dan neujak nanggroe tanyoe jinoe, peugangan tanyoe uroe nyoe Rusia, Rusia, Turki tok ngon Kanada nyang na super power terhadap Aceh uroe nyoe. Karena awaknyan menjaga peradaban kerajaan Aceh jameun terhadap hubungan awaknyan bilateral tanyoe ngon awaknyan, ipeuyum lah Aceh uroe nyoe bak mata donya. Meunyo hana lé Erdogan, hana lé Rusia, Aceh nyoe hana pernah rhot lé. Kanada saboh teuk walaupun nyoe nyang kafé. Tetapi secara histori sejarah, mantong iman awaknyan jasa indatu tanyoe i luwa, jasa gob. Oh, ayo that Arab Saudi gob. Ka hana dukong gob Aceh. Ipeugah Aceh sama Mekah. Hana gob pernah tadeungoe, awak Arab ya, jibantu Aceh merdeka. Nyang bantu bantuan secara sosial. Kafé beudôh bantu. Dum kafé bantu-bantuan u Aceh. Leubeh nibak Arab Saudi. Nyoe nyang peureulée takaji lé geutanyoe aneuk bansa uroe nyoe. Maka jih, peureulée lah ideologi Wali Negara Aceh Sumatera Merdeka, almarhum Teungku Hasan Muhammad di Tiro, LLD, Wali Geujak Sikula, Law Lalitas Densyun, Wali Geujak Sikula nyang hana miliki jabatan lé Indonesia, meusidroe manusia tan di Indonesia nyan. Hana pangkat lagée wali. Ya. Nyan harôh tapeulajari lé geutanyoe. Geutanyoe han ék lagée wali teumike 24 jeuem, ka teumike 5 minét sapo lagée Teungku Batée Timoh peugah bunoe. Gobnyan na 12 droe saboh gampông, berarti 2000 droe, takali 15 minét ureuëng seumike keu peujuangan. Sama dengan teuk padum ribée jeuem ureuëng seumike keu peujuangan dalam siuroe. Meunan cit lôn, lôn seumike keuluwarga, lôn seumike ekonomi, lôn pike cit keu peujuangan dak ék poh inoe hat malam meu 2 jeuem teusapo, kan? Ka meunan jih, kan? Ya. Nyang laén tapeucarông bansa. Teusapo karakter. Oh, meutanyoe harab bak aneuk syuhada. Uroe nyoe hana tapeulecehkan aneuk syuhada. Hanjeuet taharab lé awaknyan. Awaknyan ka ipakèk lé gob, ka ipeugöt lembaga, ka jak uroh Kesbangpol bak Merah Putih, ka ipeutamong ideologi Pancasila lam ulèe awaknyan uroe nyoe. Bahkan uroe nyoe, aneuk-aneuk syuhada kon hana tapeubrôk aneuk syuhada awaknyan. Hana tho peurunoe, hai tho ikot. Ikot jih lam galak, ai wayah daripada deuk. Ya, ikot ju. Beutôi. Nah, awaknyan hana tho lé peurunoe ideologi wali nanggroe. Ya, ipike ka beutôi ju wali nanggroe jinoe, ya, itu punya wali kota. Ya. Ha? Maka jih, ya, beutôi. Aneuk syuhada sayang tu. Watèe rhot ie mata kadang-kadang. Dimanfaatkan lé gob. Hana mandum, sebahagian. Rab mandum tu ada kheun. Mandum na lembaga jinoe. Setiap tahun mereka mendapatkan uang dari pemerintah. Ya. Ya, meunan. Jadi, ka ibeuntuk jinoe. Jadi, manfaatkan lé gob uroe nyoe. Ibeuntuk tra di Banda Aceh. Neukalon jinoe, boh tra peugöt urusan jinoe, rapat barangkapat hana idrop. Boh Syekh Khi peugöt urusan di Aceh, keunoe keudeh, keunoe keudeh, hana idrop. Neubeudôh teuk droeneuh. Mubuem idrop. Keupeue idrop droeneuh? Keupeue idrop lôn meuteuk? Karena beungèh. Ya, ipoh. Ha, ikamoe, kiban bah 44 uroe Muhammadiyah. Bak watèe almarhum Teungku Cagé, Bang Azhar geutanyoe di Panglima Bireuen. Ya. Karena rahasia mandum bak gobnyan. Rahasia Aceh Bureuen Merdeka nyoe bak gobnyan. Perpisahan lheueh rapat di Gombak, di Malaysia, Mualem woe di Jakarta, gobnyan woe Medan, woe Aceh. Nyang meuninggai gobnyan. Keupeue ipoh? Ya. Nyan nyang peureulèe takaji tanyoe. Ya, nyan harôh taseumike. Maka jih, lagèe Teungku Al-Haji peugah beutôi, nyan jih tagrak barang tuwoe nyoe harôh tayo memang. Dan nyoe harôh tawaspada. Nah, memang harôh waspada memang. Musoh jinoe keu lé ngon RI nyan, musoh teuk keu lé ngon awak luwa. Kadang-kadang keuchik musoh tanyoe, droe kadang keuchik. Kadang beutôi. Duro la tho nyang hai tu. Ah, nyan nyang harôh taseumike uroe nyoe. Buka lipeuen lam bajèe nyang keu nyan, eh. Nyang lagèe nyan rakan meutuwah. Ya, saban-saban takaji, saban-saban talakèe bak Allah. Beujroh nyang tapeugah, beujroh nyang taseumike, insya Allah beujroh watèe tapeubuet.